sampaikanlah. Artinya sambah nan banamo dipuhunkan titah nan banamo dilegakan kehadapan angku ninek mama nan balingka duduk serato beliau alek nan basam. Karena hari barambang tinggi juga, kok sumbayanglah tibo di wakatu, kok janjilah tibo di kutiko, kok lai kiro-kiro nak mamilya, parantian nak bakanda, bana nak manta ke tengah kehadapan angku ninek mama nan balingka duduk serato alek nan basam. Allah kok patui bana disabut sekian sambah dipuhunkan kehadapan angku pendito mulia. Sampai stand panjang bilanglah. Artinya sungguh pun angku surang nan tasambah di ambo nan salangkok ganok nulah beliau segalo nan nadia jati rumah nan ko tampe ambo matakan sambah dengan salam. Tantangan dari sambah jo titah pasambahan angku juo di anjong tinggi di ambagadang. Kasan jadi mulo bana dari angku di atas suaro nan didanga rupo nan dilihat. Karena hari Allah barambang tinggi juga, kok sumbayanglah tibo di wakatu, kok janjilah tibo di kutiko. Kok lain antara gak nan takiro di angku sebagai silang nan bapangka kerakok nan bajunjang. Allah kok patut bana disabut di hadapan beliau nan basama. Kan itu nan jadi buah penitah nangku. Bana. Artinya tantangan dari bana angku nan katangah jalan nan pasar nan batampuh kato nan bana nan basabui. Baa artinya kini tu sabalun bapayo patidokan jo baliau ninek mama nan balingka duduk. Sarato baliau nan basamo iolah pati bana angku anta katangah. Supaya nak dapat baliau ma'alua mamatui nini jo mama sarato ibu jo bapo. Sakian sambah dikumbalikan ke hadapan angku pandita mulia. Dijawab oleh silang nambah pangka pendito mulia. Manyusutan panjang layang bohongku. Tantangan dari bana angku nan katangah lah sayuit mato memandang lah basa talingo mandanga. Dia teh suaro nan didanga rupo nan dilihat kok kandak raso kabalaku kok pinta raso kababari. Menanti malah angku menurit sepanjang adat. Dilalukan sajo ibarat orang menjahit sutan. Lalunya sambah ke hadapan angku. Kok dikaji tak kalau masuk dahulunya. Beliau nan ba ibu ba bapo nan ba mama ba kamanakan di atas rumah nan ko. Nan di bawah lindungan angku datuk mampu persati. Dipasang niai jo kawo dibaka kumayan putih asok mandulang ke atas langit baun satahun pelayaran. Nak sulit permatuintan nak cincin kiri cincin kanan cincin sebantuk di kalingkiang. Nak tanang ameh jo mantiko nak dapat anak si laki-laki dua jo anak perempuan. Kandak berlaku pada Allah pintu berlaku pada Nabi. Dapatlah anak si laki-laki dua anak perempuan. Kok tak dapat dia anak laki-laki taruh ketek di bawah mandi diasuh di bawah pulang. Lah ketek lah digadangkan lah gadang-gadang diaja pandai lah pandai diaja tahu diereng dengan gendeng. Tahu diranggeh ke melantiang tahu didahan ke maimpok tahu dirantiang ke mancucuk. Disarahkan badagang baniago nak tahu di murah maha nak tahu di labo rugi. Disarahkan ke surau payu mengaji langkok ju surek jo reano nak tahu di syah jo bata nak tahu di halal haram. Kok tatabe di anak si perempuan taruh ketek di bawah mandi diasuh di bawah pulang lah ketek diaja gadang lah gadang diaja pandai-pandai maatok metongkan pandai maagak magiahkan pandai mauku majangkokan. Kapauni rumah nan gadang sumarak kampung jo halaman hawih katampek minta aye katudong panji kasarugo. Baa tatapek semacam iko kini. Antah gadang karano dek buku, antah tinggi karano dek rueh. Mangko dipayo patidokan, dipauku dipajangkokan. Dari cupak nak katalang kamu aropaneh pulo. Dititiakan galang jo subang utang di bapak jo mandehnya. Utang peralu di musaji di muko kali jo pandito di muko saksi nan berampek. Duduklah wali nan baduo pertama wali syarak kedua wali adat. Kato dua di erah dia co dipagang dipakai. Satu buek dua pusako. Jikoknya buek dipakaikan jikok pusako barungguhi adat alek di parmulia adat nan pangka basudiro. Baa tetapi semacam iko kini. Mupakat ibu jo bapo sarato ipa jo bisan lah patui pulo memakaikan menurut adat dengan syarat. Mangko pandang jauh dilayangkan pandang dakek ditukiakkan mangko dilapeh manti nan barulang. Kok kilek camin rasolah kamuko kilek baliong rasolah kakaki. Kok jauh alah baturi, kok hampir alah bajalang. Lah ditingkit janjang lah ditapiak bandung. Tatapek dianak kamnakan beliau angku datuk mangkuto sati.
Ba rupa-rupanya lai tajapui diurang kapai lai tembau diurang kadatang. Kok kandak lai berlaku kok pinta lai kababari. Mangko diimbaukanlah kepada beliau sarai nan barumpun. Ayam nan barindo, sando nan mengaku, pagang nan menyelamatkan. Tapuk nan babaleh, alang nan bajawe. Mangko mufakatlah beliau di atas tapuk nan babaleh, alang nan bajawe. Lah dapet kato nan sayo kok picaklah boleh dilayangkan, kok bolehlah boleh digolongkan. Kok jauh lah ditunjukkan tahun, kok dakek lah ditunjukkan bulan, lah hampir ditunjukkan hari. Kok di hari nan sehari kini, kok di malam nan semalam beeko. Kok niat nak raso nak menyampaikan, kok kau raso nak melapehi. Mangko di hari nan kapatang, kok sirih Allah bayrun, kok pilan siang Allah lapeh. Kok janjang Allah batingke, kok bandu Allah batapik ke hadapan beliau angkuni niat mama. Ba'a kok di hari nan sehari nan ko. Pandang jauh lah balayangkan, pandang dakek lah batukiakan Allah hadiah beliau nan sado nantun. Ba'anan kini hanyolai, beliau silang nan bapangka karajo nan bapokok. Karena lah naik ninyek dengan mama sarato ibu dengan bapo, iyalah nak melakukan kandak. Nan jadi kandak di beliau silang nan bapangka karajo nan bapokok. Karena niatlah nak menyampaikan, kaulah nak malapehi, karena menurikan nan biasa cupak tatagak nak mesi ragi takambang nak meniru, nak menuri sepanjang adat. Artinya bana kain balipek nak mengambangkan ameh telatak nak memakai karena menuri adat nan bapakai ambang puruk dan dalam anak kunci nan taguh tapegang jangkuni ni mama nan balingka duduk. Limbah nan daripada itu, karena rumpui nan sahalai tanah nan sabingkah di bawah lindungan angkuni niak mama. Pakarangan koknya tapi jak labuh terantang kok tatampuah iyo nan babari izin jangkuni niak mama. Baik tuju nak seiringan tabuh jo pagih, kok ada bunyi-bunyian banyak sakitnya nan pabuek di anak kamanakananku. Yo nak samo babari izin jangkuni niak mama, sarato ibu jo bapo. Sakian sambah dipuhunkan ke hadapan angkuni niak mama nan duduk balingkah. Indah lai kini tu, karena Allah angku curai angku papahkan di muka beliau ni mama. Sarato ibu jo bapo karena Allah siang bahari Allah tarang bak bulan. Dan menjadi niat jo muka suit dari beliau silang nan bapangka kerajo nan bapokok. Indah lai kini tu, kok kandak bapa lakuan kok pinta babari di beliau angku ni mama nan balingkan dua. Allah kesanang hati angku pendito mulia. Jawab. Kalau kandak Allah berlaku pinta Allah babari kurang laweh tapak tangan jo nyiru kami tampuangkan.